Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo dehan, José Ramos Horta la iha kbiit atu liu nia iha eleisaun prezidensiál tuirmai. Prezidente Repúblika ne'ebé mós atuál kandidatu prezidente tinan 2022 to'o 2027, Francisco Guterres Lú-Olo, hato'o ida-ne'e hafoin fó pose ba membru foun na'in haat ba oitavu Governu Konstitusionál iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, Dili, tersa-feira semana ne'e. Prezidente Lú-Olo mós garante sei manán iha eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Bom, ha'u sempre iha garantia para atu manán. Agora rezultadu mak depois mak haree. Agora ida ba ita ba kandidatu, mak dehan ita la konteúdu, kan lalika kandidatu. Ne'e kala, tanba ne'e mak ha'u hatete dehan, iha garantia para atu manán. Nia husu mós ba CNE ho STAE de serta forma ho governu presiza buka hadi'a lista eleitores atu ezerse sira-nia votu iha segundu ronde. Reportajen Selfiana Kait, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.